Bienvenidos nuevamente a mi canal. El día de hoy les voy a enseñar cómo reemplazar el teclado de una Toshiba Satellite A de la serie A300. Este es el modelo A350 y funciona para muchos modelos de la misma serie. Para esto vamos a necesitar un destornillador de trías o un Phillips y un destornillador plano. Puede ser una herramienta plástica también. Y por supuesto el teclado de reemplazo. Le voy a dejar el link en la descripción del reemplazo que compré. Bien, lo primero es, tenemos que remover la batería. Solo para mostrarles, aquí se cambian las memorias, el módulo de Wi-Fi y el módulo del módem se cambian por aquí. Para el módem y el Wi-Fi, quitando estos tornillos y desconectando estos cables. Para las memorias, deslizando estas dos pestañas hacia afuera y retirando la memoria. Aquí es para el disco duro. Aquí si usted quiere retirar el disco duro, lo puede hacer por aquí. Aquí no hay nada, eso es para un disco duro adicional. Y para empezar con el proceso de reemplazar el teclado, vamos a quitar la batería. Con la herramienta plástica, con el destornillador plano, deslizando por aquí debajo, vamos a tratar sin romper los ganchos de levantarlo hacia afuera. Tenemos dos tornillos aquí, uno aquí y otro aquí. Vamos a removerlos. Sacamos el teclado. Bien, con el mismo destornillador plano vamos a empujar unas pestañitas negras que están aquí hacia afuera. Y luego retiramos el flexible. Este teclado le cayó agua, se mojó y está causándole problemas a la laptop. Para el teclado nuevo, tenemos que asegurarnos de que quede bien introducido. Colocamos los tornillos de nuevo.
Y ya hemos terminado. Colocamos la batería en su lugar. Y listo. Si les sirvió el video, suscríbanse a mi canal para más videos de reparaciones. Gracias.